Fáilte go dtí an seminar gréasan seo a thugann léargas Measúnú agus atá ag díriú mbunscoileanna i Suíomhanna Luathfhoghlama agus Curaim i mbunscoileanna. Tugann na léargas seo taide san áireamh chomh maith le cinnte cigearí i Suíomhanna Luathfhoghlama agus Curaim agus an comhairle a chur an cigearí ar fáil chun feabhsú a chur chun cinn. In aistear, minitir Measúnú mar an prótas leanúnach chun eolas a bhailiú, doiciméadú agus macnamh chun portréadí suimhre de na páistí mar ólamóirí a Herbert. Tá macaile anseo ó na teachtarachtaí lárnacha sa curriculum athbhreithní a mbunscoile níideag nóchas a ní, a chur na gcuimhne dúing go mbaineann Measúnú le pictiúir a thógáil le himeachtáma de gholcán cinn agus nó gaiscíonn faistí ar fud an curriculum. Sa pictiúir seo, múnlítear eolas ar conas mar a bhíonn an páistí ag fólam, an próisis fólama, chomh maith le cada ólamítear nó na tóirí fólama. Bhí papar taide Elizabeth Dunphy, Supporting Early Learning and Development Through Formative Assessment, mar bhun eolas ag forbairt aistear. Agus cuireann sé siantas luachmhar idir eolas lárnach agus tróir fractacúil ar fáil maidir le Measúnú i gcomhéacs na lua blianta. In aistear, an curriculum athbhreithní a mbunscoile agus an curriculum teanga mbunscoile a thógadh isteach le déanaí, bunaítear concept an faiste mar ólamóir muinneach agus abalta. Leagtar an bhéim ar an gná atá le cur thuige bunaithe ar laidireacht i le mheasúnaithe, a cuimseoidh réimse leathan gaiscí na báistí, meon fólama, scileanna, eolas agus tuiscint. Ba léir gur tharla na cleachtais mheasúnaithe ab effectaí sa cóthaics lua blianta nuair a bailíú eolas ar him na báistí in ábhar éagsúla a bhí ag teacht chun solas. Bailíú strateisi smaoinemh agus fólama agus bainiú leas éifeachta asú chun cur le eolas ar an teagasc agus chun ólam an faiste a chur chun cinn. Aithnítear go mbaineann taifeach criticúil leis an bhólam a bheith le feiceáil go solar ag an báiste i gcomhéacs na lua blianta. Is mór an cabhairí chun meon dearfach fólama agus scileanna a bhrú ar aghaidh, má bhíonn na páistí páirteach a ggóráití Measúnaithe maidir lena mbíonn fólama acu agus na strateisi a bhí in úsáid acu. Is léir ó thigeireachtaí i gcomhéacs na lua blianta gur a bhíad na curthaige Measúnaithe is fearr a thacaíonn le teagasc agus fólam na iad siúd a bherann ar na rudaí is táchtaí i doras fólama na báistí, agus ina naithnítear a tréithe pásanta, agus ina dtugtar ard ar thábhacht a gaidireamh le daoine eile mar chud den bhólam ag an am chéine. Aithnítear ochidí fólama criticúla do na páistí, agus baintear leas as an eolas chun an ólam agus meon an faiste ina leith féin mar ólam mór a leathnú amach. Ní honna na hochaidí fólama criticúla úd do gach éon faiste. Feicim is sin ar úsáid an crit cigeareachta luamhrianta mar achhain chun taú le macnamh ar chleachtas mheasúnaithe i gcomhéacs ranganna naíonán i mbunscoileanna na hÉire. Mar bhain faoin crit cigeareacht luamhlianta tá aistear an crit curriculum lua óige a d'fhorbair an chomhairle náisiúnta curriculum agus measúnachta CNCM i 2009, agus síolta an crit náisiúnta cáiliachta de oideachas lua óige i 2006 leis an ionad am Herbert na lua óige ar son na rinne oideachas. Díriún an dá crit úd ar oideachas ardcaide na haláthair do pháistí idir a náid go dtí 6 bliana d'aois. Sa crit cigeareachta lua blianta
Tá cireann réimse géalmhara agus líon áirithe tarthaí ag baint le gach ceann díobh. Fecinn réimse a dá ar chailleach na bróisis chun tacú le fólam agus forbairt na báistí. Clúdítear 8 géim de thárthaí áirithe a chimsíonn grétha solathair mar thugrú, idirghníomhaíocht, pleanáil timpachta agus measúnú. Le stí de gach tarú tá líon cóirí don cleachtas a léiríonn samplaí den cleachtas is fearr. Díriún tarú a cúig a bhíar dá den crit ar Measúnú, agus léireoidhí an chéad sleamhain eile cóirí don cleachtas a léiríonn an taláthair is fearr. Sna cóirí don cleachtas ar an sleamhain, tá pointí úsáideacha a spreagann smaointí agus muid ag smaacnamh ar chleachtas mheasúnaithe a ggóthaics luath oideachas. Dírítear ar an tábhacht a bhainneann le measúnú leanúnach ar an méid is féidir le páistí a dhéanú, a rá agus a chruthú, don pictiúr saibhir de ólam na báistí a dhéanú. Lagan siad béim ar an gná riach iomlánaíoch a gabhfuil ar ólam na báistí, agus ar an gná a aithint a bhfuil ar chumas na báistí a dhéanamh go neamhsplach agus le tacaíocht. Dírítear ard ar an dábhacht a bhainneann leis an ghaol idir pleanáil, measúnú agus múnú. Leagtar béim ar Measúnú mar chud riachtanach leanúnach den bróisis teagas agus fólama i ggóthaics an oideachas luath óige. Cabhraíonn macnamh ar eolas agus éispéiris measúnaithe le múinteoirí pleanáil a dhéanú le haghaidh éispéiris fólama a oireann de orbairt na báistí agus atá lán de bhrí. Tá sé ríthabhachtach eolas measúnaithe a úsáid chun aiseolalas a thabhairt de pháistí agus an ólam a leathnú. Aithnítear freisin gur gré thúntasach den cleachtas is fearr sa cóthaics luath óige é plé le tuismitheoirí chun eolas ar an báiste a bhailiú is a roinnt le na chéile. Díríonn míre trí den crit ar chailleacht éispéiris agus gaiscí fólama na báistí. Go háirithe a darbh 3 sa bhíor seo tugtar suntas don leas atá le baint a slanaí a bheith plé go gníomhach leis an bróisis measúnaithe. Acuin anna úsáideach is é an trúr cleachtas aistear síalta a dul sí an CNCM nó an NCCA a 2015 chun tacú le feabhas a chur ar chailleacht an oideachas luath óige. Gheofar 6 cinn de bhíreann na scoite ar a dtugtar cring cleachtais agus ban mirabháin, pleanáil agus measúnú go mór le habhar an seo. Feicim idirníis ar réimse cuspóirí agus curthaige measúnaithe. Tá gheagach imid lárnacha a thugann tacaíocht luachmhar maidir le chleachtas measúnaithe an seo, na tróracha CNCM nó NCCA, measúna sa curriculum mbunscoil agus na tróracha deachcleachtais a tháinig le haistear, tacú le fólam agus forbairt trí measúnú. Léirítear conas is féidir eolas measúnaithe a bhailiú trí réimse leathan curthaige. Léirítear chomh maith conas eolas measúnaithe a úsáid, anas go mbeidh an fólam níos taitneamh don na páistí agus go spreag faoiad chun fólama. Is léir an gantanam de curthaige i le measúnú a thaispeantar an seo ó threoraíontaí aistear ar Measúnú, go bhfuil siad tábhachtach cochromaíocht chaoi a chamáid idir curthaige measúnaithe faoi stiúr an phaiste agus faoi stiúr an duine fásta, agus iad san lonnaithe go daingean a cóthaics luath ólama atá lán de bhrí agus fíorannach. Ina measc, be chóráití ó nóid go nóid, brathnóireachna, ceisteanna agus éisteach leis na páistí mar éon le hathbhreithnú rialta ar hamplaí saothar na báistí a bhailítear thar ama. Cleachtas measúnaithe
fíor éifeachtach is é leas a bhaint go hinniúil as ceistena oscailte agus leideanna chun páistí a chuirigh macnamh is chun an ólam a chur chun cinn. B'éidir go bhfuil an ráiteas seo cliste agad roimhe seo. Cuireann idirghríomhachtaí forbairt chun cinn. Is é an brathnóireacht an curthaige measúnaithe is minice a thuairiscíonn múinseoirí ag go héic san na naíonán agus luamh-bhlianta. Ciallaíonn sé seo uaireanta go mbíonn múinseoirí ag fearradh amach de thorthaí airthe phólama agus uaireanta eile a nítar na tóirí hagasach mar a tharlaíonn, tugtar faoi dheara agus a nítar an cruthaíocht, idir smaointe agus gníomhartha an pháiste le linn sugrú agus idir gríomhú le daoine eile. Bainneann an brathnú leis na clúasa, chomh maith leis na súla, mar ní mór éisteach lena bhfuil a rá nó nach bhfuil a rá ag páistí chuna cinsú cá bhfuil siad ina bhólam agus cá d'asdaíonn uathu dul anois. Is mór an cúnamh é rins braithnaithe agus córáití a thaifeadú, chun an ólam a cheallarú leis an báiste nó mar inse documéide idiolaíoch a thacaíonn leis an macnamh profaisiúnta agus leis na céad céimeanna eile sa teagas agus san ólam a phleanáil. Téad fí grianghraif a thógáil, nótaí is scríomh fí eachtra big, nó templaid braithnaithe ó chrá uirlisí aistear nó ó chróir cleachta síalta a líonú. Ní mór a chur san Arab náir chóir an bhéim a leagan ar charn mór sonraí a bhailiú. Ná déan tafad ach ar an méid a bhaineann le hábhar a gas gach pháistí chun leas a bhainteas ar san phólama sa gearr terma nó sa bhfad terma. Cineanais ar an idirdhealú atá idir measúnú ar an bhólam agus measúnú chun phólama agus na cúiseanna atá mar bhunas don cleachtas measúnaithe. Measúnú ar an bhólam atá an, nuair a bhailíonn agus a taifeadann múinseoirí eolas simnaitheach ó am go chéile ar an méid atá bainse amach ag an báiste chun é sin a phlé leis an báiste a hismeóirí agus múinseoirí eile. Sa curriculum teanga bunscoile 2009 te líon achmhaoine ar líne a thacaíonn le monitóraach agus taifeadú a dhéanú ar gaiscí phólama na báistí. Measúnú chun phólama atá an, nuair a bhailíonn agus úsáideann múinseoirí eolas ar ólam na báistí ar bhonn leanúnach, chun é a úsáid mar bhonn eolas don teagas agus don ólam. Dírítear ar aiseolalas a thabhairt do pháistí le linn idirghríomhachtaí nó an timpleacht a oiriúnú chun gur féidir lá sa méigean a thagann chun cinn a fhorbairt. I dtúrascí cigireachta, táthar den túram gur cleachtas ama éifeachtach é ligean do pháistí óga leas a bhaint as an aiseolalas bhuanlathach chun dul ag macnamh ar a bhólam féin nó chun ábhar phólama a cheangal le chéile. Tá anchuid taide agus scríbhinn déanta ag Margaret Carr ó Nua-Shéalainn ar bheasúna a cóhéics luamh-bhlianta. Leagan Margaret béim ar thábhacht an bheasúnaithe mar bhealach a ligean do pháistí a bhéanalacht féin a thógáil agus tuiscint orthú féin mar ólamóirí a fhorbairt. Sa chéad slabhanán eile a bhaineann le sugrú, rahamid níos duimhne a ganncheap an bheasúnaithe i ggóthaics fíoranacha lean de bhrí do ólamóirí óga. Fólamíonn páistí le linn sugrú agus trí bheithic sugrú. Tugann sé cóthaics fíoranach lean de bhrí sibhar dóibh, ní a bhain don bhólam ach don bheasúnú freisin. Bhíonn anchuid le fólam faoi pháistí a duiscint agus a smaointí trí bheith ag sugrú lá is ag farúartha le linn sugratha. Déanann siad rabhanna maidir leis an sugrú,
agus úsáidjin siad achhuiní go crutha sa lupa. Tagan spéisianna agus na bailí is smuoineann páistí chun cinn tríd an sugrú, a thosaíonn an sugrú a thosaíonn siad, a eagraíonn siad, a leathnaíonn siad, nó a threigeann siad. Trí thugrú léiríonn páistí samhlaíocht, cléanta fólama, agus an cumas a teag fas antú chun iad féin a rialú agus plé le daoine eile. Go hanmhainnig úsáidjin siad a gcuid eolais, scileanna agus tuiscint ar an dóine tá thart orthu trí thugrú. Nuair a bhíonn an múinteoir ag breathnú ar leanaí le linn imeachtaí sugrtha agus ag idirghríomhú lá, cuideann sé leis nó leithí eolas a bhailiú agus tuiscint a fháil ar na páistí a bhólam, a bhéanúlacht agus a nolhacht do na chéad chéimeanna eile de doras fólama. Tugann sé deisina eolas a bhailiú agus brethúnas a dhéanamh ar conas a thuigeann páistí teanga, chun ceappa lua matematica, agus scileanna in ulamad comhhéicsanna lean de bhrí agus conas a úsáidjin na páistí na nithe seo. Léiríonn an sugrú a bhrí atá an insin an pháiste agus nochtain cuasaí macnamh a bhíonn faoi cheilt uaireanta. Slí chun eolas luachmhar a fháil ar ábhar spéisiúin na báistí ag teach chun eolas is sé dul ag lorg patrún san sugra atá acu. Féadfar an tólas a úsáid chun fólam a phleanáil is a bhrú a rá de réir spéise, laidireachtaí agus réachtanas. Nuair a thagann céigearí cleachtas atá anna éifeachta faoi dheara, bhíonn comhhéicsanna sugra in úsáid chun smaoinseoireacht agus plé na báistí maidir leis an bólam a éascú, rud a churann ar gcumas féin bhasú lean de bhrí a dhéanamh. B'fhéidir go mbeidh na céisteanna ar an slabhanán seo úsáideach do bhúnteirí agus iad ag macnamh ar ólam na leanaí a bheasúnú trí sugrú. Tá tacaíocht ar fáil chun fólam agus forbairt luachmhar le linn sugratha agus trí sugra a aithint trí bhórann de na hacuiní atá aithne sa seminar gréasan seo a úsáid. Capital úsáid atá dírithe ar bheasúnú agus sugrú i leor a le Elizabeth Wood dar titil Play, Learning and the Early Childhood Curriculum is an capital Understanding the Complexities of Play. Nuair a bhíonn cleachtas measúnaithe ar an gaighdeán is éifeachtaí, bítear ag baint úsáide as na cire bhó seo a leanas mar chorthaige bunaithe ar laidireacht, CPDC. Chur síos ar an bhólam, plé maidir leis an bhólam, documéadú ar an bhólam agus cineadh conas leas a bhaint as an eolas chun cur leis na chéad chéimeanna eile i dteagas agus a bhólam. Ní sa documéadú ach gré a bhain den prófesus measúnaithe, agus is léir ó thoirí céigeaachta go léiríonn a leithéid den cleachtas is fearr, féinneacht an pháiste agus toras an pháiste le himimeacht aimsire. Baintear leis go háirithe a scéalta fólama ina mbíonn páistí agus tuismitheoirí páirteach. Documéadú idileolaíocht iad a neartaíonn fólam an pháiste agus a chabhraíonn leis an tuiscint ar bheasúnú mar bhó fólama. Ar na samplaí de bhóanna atá feici agan tá nótaí scéalaíochta, cuirsí scar agus is féidir iad a chum leis an pháiste. Scéalta ar nós scéalta ólamóra, tafad ar chóráte, macnamh agus féin bheasúnú na báistí, grianghraif de pháistí ag sugrú, fisrú, tógáil, tastáil, samplaí ibre, alaíonn, cruthú marcanna, tógáil, grianghraif de ábhar cruthaíocht déanta ag páistí agus sugrú bríomhmhór, tafid fuma agus físin. Is maith le múinteoirí agus cleachtarí áirithe luamh blianta cabhar a fháil ón macnamh a bhreithiste sa dara srá niniac bheasúnaithe a léiritar ar an slabhanán.
torfuiara, ahans, fragart, tafadú agus achurt. Cóáhar ríthhachtach is é bant na báistí agus daoine feasta tábhachta eile ina síl, chun dul tríd an toras bheasúnaithe agus dúr ófar air sin sa chéad slabhna eile. Feicimid anois conas mar is féidir le tuismitheoirí agus teaghlaí a bheith páirteach le brí a doras fhoghlama an pháistí trí fáirte ghlacu sa bheasúnú. Léiríonn toirí cigireachta go bhfuil níos mó a gceist le tuismitheoirí a bheith ranpháirteach mar chomhpháirtithe na eolas measúnaithe a báiste a rinslá ar bhonn rialta. Is sé atá gceist freisin na dul a gcomhairle le tuismitheoirí agus éisteach leis an dearcú atá acu ar ábhar agus móna fhoghlama a báiste. Olmhaíodh seminar gréasin ar le mar chud den trás seo chun tacu le tuismitheoirí, tuiscint níos fearr ail ar bheasúnú agus a ról féin maidir le seo chun tacu leis an báiste. Ceangal critical a bhoghlaim an pháiste is é an trasnú ón réamhscoil go dtí an mbunscoil agus ní mór aird a thuirtear eolais a rins idir tuismitheoirí, an réamhscoil agus an mbunscoil chun taca le fhoghlaim agus leas an pháiste. Olmhaíodh srá ar le de hemanna gréasan ar an ábhar seo. Templaid asúil chun eolas bheasúnaithe a rins idir réamhscoil agus mbunscoil is é mo scéal atá ar fáil ar thaobh idirlín an CNCM. Ó am go ham, beagá le teagmhaile lucht proficiente eile chun tacu le páistí a bhainní leas as breis tacaíochta. Béidir a réimse mar therapi orlótha agus teanga agus therapi híthar. Próisis uile ggólaach agus comhibrithe is é chun picture saibhir a chur le chéile de eolam agus de arbeirt na báistí agus an tóla seo a úsáid chun chur lena bhoghlaim agus lena bharbeirt a maith an seo. Chun dearú a chur leis an seminar gréasin seo, aithníodh deachlaachtas maidir le measúnú i ggóthaic sanna luath blianta trí na gréithe seo a leanas. An páiste a lár an Curaim agus gríomhaireacht an ólamóra a aithint sa phróisis measúnaithe. Is é conceap an pháiste atá mar bhonn faoi bheasúna na duine abalta muinneach. Nádar iomlánaíoch na fhoghlama a aithint, bunaithe ar laidireacht, airsiúil a gcónaí, baint le móna éagsúla curthaige, cóthaic sanna fíoranacha agus landimhrí, sugrú agus fhoghlaim tríthúgrú, comhibrithe agus teagas eolasach agus an eolam atá a chur ar aghaidh. Seo lista de achmhainní a bheith úsáideach duit dar linn mar insí eolas duite de réir mar a oibríonn tú cleachtas bheasúnaithe. Tugann tú sin an seminar gréasin seo chun críthe, agus is mian linn buchas a ggóil leat as éisteach liom. Ban úsáid as an seála riomh fost híos le do chail chun do ceisteanna nó do tuairimí a chealú thugainn. insights_info@education.gov.ie